Hai guys, bertemu kembali kita di sini. Okey, video kali ini kita makan-makan saja. So, ini makan soto ayam. Siapa yang peminat soto ayam sini, kita geng. Inilah konon dia ni. Makan soto ayam. Ayah. Lapar betul. Jam 2 sudah gia. Sedap. Sedapnya. Alvenda makan dulu. Odel habis sudah nasi ayam dia. Hai, Odel. Ini siapa punya makanan? Elvenisa habis sudah. Surgau. Oke guys, sampai di sini sahaja video kami kali ini. Terima kasih kamu yang sudah menonton. Terima kasih juga kamu yang sudah follow. You guys are awesome. Okay, thank you for watching. God bless and bye-bye. See you next video. Bye guys.